var opnað á Kópaskeri mikill viðbót við atvinnulíf þar. Eigendurnir segjast vilja byggja upp sterkan vinnustað við Öxarfjörð. Verksmiðjan í húsnæði sem áður hýsti rækjuvinnslu sem loka var fyrir tæpum áratug. JS Seafood keypti húsið og fristi þar grásleppu þar til því var breytt í niðursuðu verksmiðju. 8 starfsmenn eru þegar komnir þar í vinnu, flestir erlendir. Áætlað að fjölga fólki helming fyrir áramót og fyrirtæki sækist eftir heimamönnum á Kópaskeri til starfa. We hope to make good deal with people who are living in Kópaskeri because they are busy now in lamb factory. And I hope when we stop this season in lamb factory they come to us. Fyrsta afur verksmiðjunnar er niðursoðin þorsklifur sem seld til Austur-Evrópu. Áætlað að auka við tækjabúnað á næstu vikum og vinna þá 20 tonn af lifur á viku. Hráefnið kemur víða að af landinu, þó ekki frá Kópaskeri. Flutningskostnaður því mikill og Sarúnast vonast til að ná samningum kaup á allri þorsklifur sem landað á Kópaskeri. And we are planning to stay here for a long time and make big canning factory. Og það áætlað að sjóða niður fleira en þorsklifur, meðal annars hrogn og makríl. Og makrílvinnslan verður frábrugðin því sem gerist annars staðar. Because all companies using frozen makríl and they defrost before they put in cans and we want to use fresh makríl.